And I ain't stopping, no, I ain't stopping, homie, regardless. And I ain't stopping. Hello guys and welcome back to my YouTube channel. Odokké nolum appíngém lékoda ngo YouTube channel so:pé kumríksudungku. Odokké silo ngo gíyé Karbi Anglong. अभी मज़ा आएगा ना भिड़ू। Actually ngo gímang. Stop lying. Ngo ajon konék dangko lura Karbi Anglong lo, odokké olop okolopé gíkam da, কি কয় এইটো, Dimapur é okko na jaga kolo gíkam da, odok bí clip keitamanok bitang ngom, odokké bísin vlog bonai dang na, odokké bík video dém sin nolu kabilang baru ngo description bo link bibiyé bík channel lokkém, odokké bísin aiyo aiyo vlog bonai dak, odokké ngolu supak ukum sokké dunggela, Karbi Anglong olop video ngo kapolai. So, kapoto baru. Odokké ngo Q&A video bonaiyé. Dekko okkai question gíal dung baru. Odok আটাইতকৈ বেছি question dé hol nokké girlfriend dune kaman. So, video démpé kaiyépé, nolu wait la dutok. Silo yampung video ngo upload iyé dém. So, silok video sém kapotok baru nolu. Odokké okolopé sin gímal video bikkoi ma bildung. So, silo baru sém kanggap poto, odokké Q&A, next video Q&A, odokké prank video suyé ngo. Prank video sin kaiyépé baru nolu, odokké édém kanang légapé, channel sém subscribe la matoka. Odokké silok video sém kapotok baru. And I ain't stopping, no, I ain't stopping, homie, regardless. And I ain't stopping, no, I ain't stopping, I'm just getting started. Let's go. My skin is pale, but I'm a black sheep. Riding through the city, Satan in the backseat. Hey, yo, that's me, I run it like a track meet. A rap fiend, I set the bar high like an athlete. Step in the booth and Zach gon' drop that 808. 'Cause the vibe is dope and the beat is cracking, now it's getting laced. I'm sharp as a razor blade, and I can blow your mind like JFK. I do what I want, you ain't gonna box me in like David Blaine. We get it poppin', homie, day and night. Got the party jumping, about to break the ice. Stay up on my grind, that's my way of life. I got tunnel vision, I'ma chase that ray of light. Stay up on my grind, that's my way of life. Silok video sém kap katon lubilang, odokké next ধামাকা video আহি আছে, Q&A video, prank video, odokké silokkém sob golong madubong, till then, tata, bye bye.